Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan selamat berjumpa kembali di channel saya. Channel yang tentunya masih membahas di seputaran dunia hobi ayam aduan. Terima kasih pada teman-teman yang telah support channel saya. Terima kasih. Saya doakan semoga saya dan teman-teman diberi kesehatan serta rezeki yang berlimpah. Amin. Tidak terasa teman-teman, puasa sudah 10 hari kita lewati ya. Dan tidak lama lagi kita Idul Fitri. Memang tidak terasa betul akhir-akhir zaman ini. Sebelum lanjut, subscribe-nya jangan lupa teman-teman, like serta komentar yang baik, komentar yang positif serta share sebanyak-banyaknya. Baiklah, di kesempatan malam ini saya akan jawab kembali pertanyaan dari teman-teman sehobi. Dan di kesempatan kali ini juga saya akan menjawab tentang pertanyaan-pertanyaan yang bertanya tentang masalah penyakit pada ayam teman-teman. Jadi ada beberapa pertanyaan yang masuk dan saya ada kesempatan malam ini untuk menjawabnya. Yaitu langsung saja pertanyaan yang pertama tentang penyakit ayam yang temboloknya tidak turun atau telihnya itu tidak turun teman-teman ya. Ada dua macam penyakit ayam dengan tembolok tidak turun, yaitu karena satu kekurangan minum, dua memang karena virus. Dan di dua macam ini ada antisipasinya atau cara menanganinya teman-teman. Kalau yang pertama kan kadang biasa kita mungkin kasih teman sehobi ini kasih makan ayamnya terlalu kering, kemudian mungkin tidak diimbangi dengan asupan minum yang cukup ya teman-teman. Jadi ayam itu posisinya dia tidak akan minum kalau memang dia tidak butuh air. Contoh seperti kalau dia makan, kalau manusia makan kan habis makan minum, tetapi kan ayam tidak semua ayam begitu. Jadi posisinya ayam itu memang minum ketika memang dia butuh air teman-teman ya. Dia merasa kekurangan cairan dalam tubuhnya makanya minum. Oleh karena itu kepada teman-teman atau kepada teman sehobi yang menanyakan hal ini, kalau memang teman sehobi ini ayamnya temboloknya tidak turun karena kurangnya asupan minum ke dalam tubuh ayam, nah, oleh karena itu saran saya sediakan minum yang cukup untuk ayamnya. Nah, untuk antisipasinya ya itu teman-teman, kalau sudah seumpama terlanjur temboloknya tidak turun, cara menanganinya gampang ya, mudah. Kalau pengalaman saya teman-teman, saya cukup blenderkan tomat yang saya blender, saya campurkan madu, saya kasih masukkan di spoi teman-teman. Jadi usahakan tidak ada ayam itu kita kasih makan ketika mau tidur ya, saya suntikan atau saya kasih masuk tomat yang sudah di blender itu ke dalam mulutnya dengan cara suntik pakai spoi teman-teman. Ujungnya dikasih pipet agar lebih mudah ya kita kasih masuk ke kerongkongannya. Dan kalau memang hanya penyakit atau telih ayam yang tidak turun karena biasa ya, dan pengalaman saya itu ya alhamdulillah ayam-ayam saya kalau saya habis kasih itu besoknya sudah kempes ya teman-teman. Kalau mau besoknya masih ada sisa sedikit, kasih lagi teman-teman sampai dia betul-betul habis. Dan kalau sudah memang habis, jangan kita langsung kasih makan yang keras teman-teman, kasih saja pur yang dibasahi air ya, sedikit-sedikit. Kalau sudah 2 kali dikasih, kesana-sananya bebas. Ada juga tembolok yang tidak turun karena memang virus. Contohnya seperti saya di tahun yang lalu kena virus, yaitu tiba-tiba ayam mati mendadak ya. Paginya sehat, sorenya mati. Itu ciri-cirinya begitu teman-teman, temboloknya tidak turun, kemudian wajah ayam ini membiru teman-teman. Saya sampai bingung dan saya praktek. Jadi si ayam ini saya selang ya, saya kasih masuk selang di dalam mulutnya itu, saya kasih air supaya temboloknya ini habis. Kasih pola air kemudian saya kasih muntah teman-teman. Tapi memang karena ini virus tidak berhasil teman-teman, sorenya mati juga. Jadi penyakit itu saya tidak tahu apa obatnya, tetapi pencegahannya cuman sekarang itu saya cegah dengan sering menyemprotkan disinfektan untuk hewan ya, yaitu namanya Rodalon teman-teman. Apalagi kalau di musim-musim banyak nyamuk sering semprotkan. Kemudian kalau tengah hari seminggu 2 kali saya semprotkan
cuka ya di bawah kandangnya supaya lalatnya kurang. Terus 2 hari sekali juga kalau mau tidur maghrib, ayam posisi di kandang saya itu sering saya asapi atau menggunakan cara biogasi, sering bakar-bakar di dekat sekitaran kandang ayam. Biasa juga saya lakukan penyemprotan autan atau apa itu, anti nyamuk ya. Kalau mau tidur posisinya maghrib, saya semprot kandangnya dengan ayam-ayam itu pakai autan, teman-teman. Jadi alhamdulillah sampai sekarang belum, ya mudah-mudahan jangan kembali lagi itu penyakit. Nah, kemudian pertanyaan kedua yaitu tentang penyakit turun urat, teman-teman. Karena ada teman sehobi ayamnya turun urat dan minta saran tips bagaimana cara menanganinya. Kebetulan saya juga pernah mengalami, teman-teman, dan alhamdulillah berhasil dengan cara tapi cara ini ya agak sedikit mengeluarkan biaya, teman-teman ya. Yaitu saya pakai 2 metode. Yang pertama, kalau posisi ayam turun urat, jangan dilepas, teman-teman, ayamnya itu kurung saja. Kurung, kasih makan apa namanya itu, milenium. Milenium itu kan kalau tidak salah itu 25 ribuan lah kalau di sini. Kasih makan itu satu. Tetapi kalau mau tidur malam, teman-teman, ikatkan sereh. Bukan ikatkan ya, apa namanya, dibilas kakinya ya dengan air rebusan daun sereh. Itu saja teman-teman kalau tipsnya dari saya, dan saya lakukan ya alhamdulillah berhasil, teman-teman ya. Ayam saya yang turun urat kembali normal. Kemudian ada juga yang menanyakan tentang bubul. Bubul saya sudah jawab ya. Mungkin teman Sobi ini tidak melihat video saya sebelumnya tentang cara menangani bubul ala saya, versi saya, yaitu dengan cara menggunakan kalusol, teman-teman ya. Jadi setiap ayam mau tidur sore hari ya, kakinya saya cuci, kemudian saya oleskan kalusol tiap sore. Dan alhamdulillah kebetulan ada ayam saya yang bubulnya masih kecil ya, calon bubul tapi sudah agak keras ya. Saya sekarang sementara saya proses pengobatan sudah ada semingguan dan mulai terkupas, teman-teman, bubulnya itu. Ya, kepada teman-teman atau kepada teman sehobi yang menanyakan pengobatan bubul, yaitu teman-teman menggunakan kalusol. Kemudian ada juga temannya sehobi yang menanyakan ayamnya yang kecil ngorok. Ngorok itu apa ya, mau dibilang penyakit ya, memang penyakit, tapi bawaan cuaca, teman-teman ya. Terlalu panas juga biasa ayam ngorok, hujan terus juga biasa ngorok. Tetapi di kandang saya melakukan apa ya, pencegahan untuk ngorok itu. Jadi ini hanya sekedar saran, teman-teman ya. Kalau pencegahan untuk segala jenis macam penyakit di dalam tubuh, sering-seringlah ayam itu berikan jamunya, contoh seperti kunyit, jahe. Paling tidak lah itu sebulan 3 kali kita tumbuhkan kunyit, jahe dengan bawang putih sering-sering. Itu biasa mengantisipasi datangnya ngorok. Tetapi kalau sudah terlanjur ngorok, kembali lagi pengobatannya ya harus menggunakan biaya, teman-teman. Kalau saya pakainya, saya beli obat ini untuk manusia, teman-teman. Itu antibiotik, namanya ciprofloxacin. 8.000 satu papan itu. Itu saya kasih minum. Jadi ayam itu saya kurung, saya tidak kasih minum. Jadi ayam ngorok jangan coba-coba, teman-teman, kasih minum. Kurung kering saja. Usahakan kalau mau kasih minum pagi saja. Sore hari jangan. Saya kurung pagi, saya kasih minum, saya kasih makan ciprofloxacin 1. Kemudian saya tidak kasih minum sampai sore. Sorenya saya tidak kasih makan, teman-teman. Tapi saya kasih makan lagi ciprofloxacin, dan 2-3 hari insya Allah ngoroknya hilang lah. Nah, itu tip dari saya, teman-teman, dari beberapa cara menangani beberapa penyakit ya. Sorry, teman-teman ya, jadi saya agak terbata-bata karena saya agak kecapean. Jadi mungkin obrolan saya ini agak sedikit bahasanya ngalor ngidul kalau bahasa saya ya. Tapi mohon dipahami, teman-temannya, karena saya agak sedikit capek. Jadi itulah
tips-tips dari saya tentang menangani beberapa macam penyakit. Kita berjumpa lagi di video saya selanjutnya. Salam kompak dari Kolaka Timur, Sulawesi Tenggara. Salam peternak sehat dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.